Ketemu lagi dengan saya di channel Pato Aja. Kali ini kita akan membahas tentang 7 suara planet dan benda luar angkasa. Benda-benda langit seperti matahari, bulan, planet-planet, dan black hole juga memiliki sinyal atau gelombang elektromagnetik sama seperti benda-benda elektronik di planet bumi. Tentunya karena di sana hampa udara, telinga manusia tidak paham suara benda antariksa tersebut. Maka dari itu, para ilmuwan mengubah sinyal benda antariksa tersebut menjadi suara atau voice yang dapat dicerna dan dipahami oleh indera pendengaran telinga manusia. Dan suara dari ruang angkasa atau space sound tersebut sangat menarik untuk dikoleksi. Berikut ini beberapa suara dari planet dan objek luar angkasa yang sangat mengejutkan. Komet Predator. Suaranya memiliki pola dengan nada yang cukup jelas. Bahkan menurut para peneliti, suara ini mirip dengan lagu walaupun temponya tak beraturan. Meski begitu, mereka gagal memberikan penjelasan kenapa fenomena suara unik ini bisa terjadi. Black Hole. Video ini adalah animasi dari black hole beserta suara yang bisa didengar dari black hole itu sendiri. Suara black hole ini sebenarnya adalah data X-ray yang dikonvert ke suara yang bisa didengar manusia. Plasma interstellar. Pada bulan Agustus 2012 lalu, untuk pertama kalinya pesawat luar angkasa berawak berhasil memasuki kawasan interstellar dan berhasil menangkap suara di sana. Diduga suara ini tercipta karena plasma interstellar yang bertabrakan dengan gelombang kejut matahari. Matahari. Astronom University of Sheffield berhasil membuat rekaman harmoni musik menakutkan yang dihasilkan ladang magnetis atmosfer luar matahari. Mereka menemukan putaran magnetik besar melingkar dan menjauh dari lapisan luar atmosfer matahari, dikenal sebagai coronal lobes, di mana bergetar seperti senar dalam alat musik. Bulan. Rekaman suara aneh ini juga didengar oleh 3 astronot NASA setelah mereka mendarat di bulan pada tahun 1969. Setelah bertahun-tahun disembunyikan, kini rekaman itu akhirnya dipublikasikan. Cincin Saturnus. Suara ini dihasilkan oleh sesuatu yang disebut dengan Saturn Kilometric Radiation yang dihasilkan bersamaan dengan aurora Saturnus. Radio Cassini dan Plasma Wave Science mengambil frekuensi gelombang dengan resolusi tinggi yang memungkinkan untuk mengkonversi gelombang radio tersebut ke dalam rekaman audio dengan menggeser rentang frekuensinya. Nyanyian bumi. Suara aneh ini mirip dengungan yang ditangkap oleh satelit kembar Radiation Belt Stormprobe. Dua satelit tersebut menangkap gelombang radio yang mirip kicauan dan siulan yang dipancarkan magnetosfer bumi pada September 2012 lalu.
Selain suara nyanyian dari planet bumi, para ilmuwan juga berhasil menangkap suara dari planet-planet lain. Di antaranya adalah sebagai berikut ini. Itulah pembahasan kita tentang suara planet dan benda-benda luar angkasa. Jangan lupa subscribe dan like video ini jika kalian suka. Terima kasih.